tawa na mataka vinagani ko ni sa yan vinaka na wale sar talanga nando bodo tigo mai yan vinaka vikimni na wekan nando bodo tigo na sana tini ka ba en nando bodo ni sambolo vinaka na wale na ndingi ta to komane di sambolo keruana FM di sambolo kerua point ruana FM di sambolo kerua point ona FM ke na di wa sambolo kerua point wana FM en bono ta ngani sema tigo makena en sana tini ka ba nando bodo ba ambolo talanga vikimni na wekan ni nando bodo tigo mai en ve sai burbura en Pasifika, ringo mi rautiko en kena tebel ni venga ravi na mataka vina kene kua au nui dala. Ngona kene bola sartalanga Mr. Tawaki en singa vina kene indain. Serala kamanda na ndondau mo kena mosi nongo itala no leka o kerea me mbaurongodi na waka nui ni mode to tanra au nanuma e sana oti ko mai waka sewa kede matango e sanongo ndaundo moni so era kaini ndau wana mbeka ngana bola ni ra buli da mai ena itekibu ni non darunga una na bengiritinga ena taliboni darube rai boto kena na mubasa turanga naita sasiwata kede na nongundina wewe kani ndarua mbudina senga waka melea ni sabakanga e veki leitunga na toa ninga mea. Nango nambo ni taliboni veitava lengo o akerea veika akede maleti kendaro e nangiri mendaro asea. E pereli rua saivando vitu sa wagadanga utoka. Wakandeta kikina na bibo sa kendaro waga edora. Sena wasa nindondomo mendaro sana sokota. Mo maikena kabetani ni sa ikonga ondamona. Venga ravi sa kadivi koroturanga me usangandiwa. E matai ni non daru visotari e na bula okasita no musikobi au yani naita sota e rui mosindina. Malaunde ni alango sa senga ni undau unitakarau. Lomango me sikobi ko sombiani e na bula katarawa. Wale ni ndau vengo e singatoka me non daru wuni niukala. Sabonua talengango na sabonua talenga ko dhavuta kina na nomu bosa ni ala. Au waka i tau kei taki kaundei e na wasa kede ni ngusomo. Daru tiko woli kandonia no mundo sango ni vimbolo. Samandingi talanga ni nongo sotavi rau na nomu i tumbo. Vekila i ana vendokai isa na ilongo waka milulubo. Sango nama ki ni nongo koro e na singambimbi kei viti. Sena Fiji Day na yadha mbeka enda kila ni kena ikadiwi. Mona mai sotavi rau kena nongo ngase sa kena mandingi. Pale no mu kosi sa teke wudawiri. Wasa ni ala tawangule davi ko adhabu tabi yao. Ni sa yao ndoa ngā na elewa me unomo waka mau. Tawoki waka sauri na uto nyo liwavi e na dhangi ni veisao. Isa o nongo i karua e sa wasivi dhake mbeka mai vi yao. Waka tataro na ilongo se o sa ngule dhava kede mbeka. Na vindini dinati darua mbukia ko salewa mo sereka. Sarau tani lasa ke na mateni sarawai ko na meda se sa kone o karua i wagande imbula ni ke monrawi sama. Ira nawe kamu era mosita na veika kede sama yado. Na itubu tau manda ni nondaru wawati sama indaro. Ndingi ko mai wukida walitu ena levo ni nomungangano au ndiwa men romu na wula nromu wata ke na kalo. Ki naroro e nanronga na iloloma e diriba kayawa. Senika ondo sa te kirangori nongo itabi me taumana. Molimbota ke nongo i karua wuni nongo nui dhala. Sena vere wuni mai kengo walitu na isamoni dawa. E loloma e sabu yawa yani manea tolomai. Garani mai ngau na ilongo sa diri endela niwai. Kawara na utongo ni ondau na numi ko lesu mai. Wakataka yani na kadhauni ngao na iloloma levo e na ilala kai. E abekamni na ndobo te tiko mai na nondaru serikali na maki au nui dhala en mataka o vina kanikoa mai tingo mi rau tiko na kena tevel ni vinga ravi en salnika kamburaki en VTFM. Bola na mo serikali. Gaya umbita mai. Baka mi mindarwang na matal tinga na singin sudo na vito